Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kulibe chani hodi? Hodi azache! Pamene ndili pano ndithokoze Bwana Machogola. Ndi akulu nonse muli apa, ndi ashado, Secretary General Bwana Kondowe, zikomo kwambiri. Yesu pamene anasala pang'ono kupachikidwa, ananena kuti mzimu wake, mtima wake wazazidwa ndi chisoni. Anazazidwa ndi chisoni chachikulu. Inenso ndikuuzeni izi, dziko lonse lidziwe, ndazazidwa ndi chisoni. Ndazazidwa ndazazidwa ndi chisoni. Chisoni chake nacho ngati uona mwana akumenyedwa mwankhanza, ndewe ndikunena kuti akulu, mwana iyi ndi wamng'ono, musamenye choncho. Mkulu tikukutembenukira iweyo, wakwiya ndi mawu onena kuti musamenye mwana chonchi. Ndizombesa chisoni. Ineyo pakali pano ngati Vice President Michael Usi, ndikanatha kunena kuti chisankho sindipanga nawo, ndagwira ntchito kwa zaka zambiri, ndikupanga retire ngati Vice President, ndikakhale kwathu ndizidya zanga pakomo. Komano ndikunena kuti tonse tikakhala onena kuti zanga zili bwino, owena azivutika ndibe nazo ntchito, ndife atopemphera. Ine chimene nalankhula ndi chimozi. Nkhani yonse mukumva, Michael Usi atafuna mmange, Michael Usi atafuna amuphe, Michael Usi afuna mpange chakuti, chimo langa ndi limodzi. Chimo londanena kuti mbomamu muli anthu akuba asa. Chimo langa ndi limodzi. Kukanakhala kunena kuti amene ali mboma ndi olemera, inu nonse ndi olemera. Ine kanakona kuti olemera akubera anzawo olemera akumana pompo. Koma ndikunena kuti kunja kuno kuli anthu amene alibe mayina, kunja kuno kuli anthu okulisa thobwa, kunja kuno kuli anthu okulisa mbatata, ena anawo akulephera kupita ku sukulu. Ndiye kuti ifeyo amene tili mboma tikulandira ndalama, ndiye tikutenga kusokoneza chuma cha anthu osauka omwewo. Pali chilungamo? Sopano ine ndiye ndikunena kunena kuti ayi, ndiye timuope Mulungu kukhala siku meneko. Ndiyeno basi ndagutika sopano ngati kuti galu othamakizidwa ndi miyala, amene yoyo aphedwe, amene yoyo amangidwe, amene yoyo apepese. Ndikunena kuti chifukwa ndanena kuti mbomamu muli anthu akuba, ndinamutuma m'bale wanga wina wake baba kuti ayang'ane kuti ali kuti kabala. Ndikufuna mumvere ndamvera ndikaya. Tili panopa sitinabwerere zochiya, tabwerera kuti tikambirane nkhani. Kuchiya sikutipambanisa, kukavota kutipambanisa. Tiyeni timve mawu amene watifunaye kukambawa. Ineyo 2022 ndapempha kuti ayipeze. Sikufa akulu mayipeza? Okay. 2022 nalankhula mawu. A president aziko lino ali apa. Zipani zonse zinali mutonse alliance zili bumwepo, zinandiombera mmanja mawu amene ndinalankhula. Ngati sidi urusa apa, usanade ndi urusa, mumve zimene ndinalankhula. Sindikudana ndi munthu, sikuti ni nkhani yoti tiyambe kumenya napo tisokoneze chisankho. Iyayi, chisankho chitu osasamala
anthu atakusokoneza kuyamba kuswanamo munomo sizikhala bwino. Munthu wanena kuti abale apa chikuba tisiye ninkhani yoti mumphere munthu, ninkhani yoti mumangire munthu. Tsopano ineyo ngati ndinali wokuba mbomamo nthawi yonseyi samandimanga bwanji? Ngati mbomamo ndinabamo atikhali nabamo chani? Ndinabamo chani? Ine mboma sindinabemo kaya afuna ndipekere zinthu ine sindimangidwa. Ata kunditenga ukandikumbula koma kundende sindikalowa. Ata kunditenga ukandikumbula koma kundende sindikalowa chifukwa sinabe. Ata kutenga mapepa lawo ndikapindapinda anasaina apa anatani ndiye kumati ngati mmaopa Mulungu, ngati mmagwira ntchito mwachilungamo, ine ngati ndinaba nthawi yonseyi munandisiyira chani? Munandisiyira chani? Anthu atu afuna kuti anthu osauka. Ine ndikulankhulira anthu amene akuvutika, sindikuzilankhulira ndekha iya. Chimene tifuna ife kuchita m'malawi muno 1, tikamakamba nkhani akatangale, tifuna kuti muziko muno ndalama zikalowa zigwire ntchito yake. Komanso ndingoyitenga nkhani ya chuma ndikupaseni inuyo. Chifuna ine kuchita ndikalowa mboma chimodzi mwa icho nachi mukamutuma mwana ayi msiyena ameneyo wadya zache alibe mulandu. Ima pomwepo wadya zako ulibe mulandu. Now tikufuna kuti boma wadya zache alibe mulandu. Tikapata ndalama zathu kuchita ntchito. Number 1, tiyeni tipange audit, tione chingakale nyumba ukamutuma mwana kagule ndiwo nyama, masamba, mchere, chinangwa, akabwera umamfusa chinangwa chili ndalama zingati, nyembazi kapena zonse zimene umafusa ndi audit. Audit ifeyo audia zache alibe mulandu. Ndiye ndesamene wapangira ku ADRA. Ndili ku ADRA timakhala ndi ma auditors amuziko muno. Koma kuti ziyende bwino kuti ali sasa kaike ma auditor amuziko muno, mmakatenga so ma auditor amene sali akuno. Ma auditor ochoka kunja samuziwa nambewe, samuziwa virinyu, samuziwa aliyese chizi wa iwo amangoyanga na chani mafika, amangoyanga na zokazo zimene zilizoyenera. Ma auditor amuno ndi odziwa ntchito yawo tialemekeze. Koma akapanga audit, external auditors akunja abwereso apange audit kuti tione ndalama zikuyenda bwino kapena ayi. Kutero kuti kulakwa ndalama zote za Malawi. Ndiye ndimafuna kuti ngati aipeza ngati aipeza ndikufuna kuti 2022 ineyo Michael Usi ndili nduna yazokopa alendo kuyang'anira za chikhalidwe ndi nyama za kuchire. Ndinalankhula bwana President Dr. Chakwera ali hapa. Ineyo ndili nduna mbumba za MCP uzimva zikuombera mmanja, AUTM tili mugwirizano akuombera mmanja, ziko lonse linaombera mmanja. Maudi ukamba ine tikanamvera time inejayo simwe zinukamba zomwe zolero iyayo. Nje 2022 pa 14 May mumve zimene nalankhula, zimene afuna kundipherazo, zimene afuna kundimangirazo nazikamba 2022 ndili mboma mwamamo ndiponso ndi momwemo. Ndili mboma mommo andisuntaka. Upige muve. Taya mbele. Ya taya mbele. Mboma mu ndikuuze ni mwopa Mulungu. Mboma mu muli anthu okwetekesa mtima. Chingakhala ma promotion nkatimo umadabwa kuti uyu wakhalisa apa chinthu ndi ichi ku ame ana tinapemphedwa kuti tikamange museum lwesa mboma mo basi bangozo mapepala ndakuti kwa ADRA ndi mali ma proposal. I found funding outside government structures. Ndiye ndinapeza ndalama zimene zonse within 5 months
fence inatha. Koma kuti apange populate ma artifacts ku military museum ko mpaka nale utungofa kuti ayo apo pali nyama, apo pali kabechi, apo pali chani mpaka naliti. Ena to manyadira akamamba kuti ayi pakali pano papita zaka ziwiri na zaka zitatu sachitapo kanthu. Bwana tiye ntiambe kwacho sachito anthu sopano ine ndikukambane. I am not saying kuchosa ntchito mwakupsya mtima kapena mwamuda munthu napita ntchito chipatala. There is a time ndinamuuza munthu kuna kuti bambo chala chitu pakudulani atadandaula kopsa chala chake chokondedwa, koma I said ngati chala sichidula ilu mufa. Tsopano amene tifuna kuti tiyachose si kuti kudana nawo ndi okondedwa koma apita akakhale kwa akazawo. Mau ena bwana president ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ena amabwera kuma kusekererani ngati akuziwa ntchito atasadziwa. Pachilungamo kundale sopano ziwani mau awa MCP ndi UTM. Bwato sasisira na pakati pa nyanja. Bwato sasisira na tani pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pagombe tili pakati pa nyanja. Wina sayambe kuti amabwenja asike hatisika hata. Nthawi imeneyo chaka cha 2022 ndili nduna ndimawuza bwana president nando bwana ndikukamba izi kukufunirani zabwino kuti anthu amene akuonongawa achoke. Pamene ndimalankhula zimenezo nimapempha president, nimalankhula zimenezo nimafuna running mate. Nthawi imeneyo tu achilima alipo nali nduna ndimangokamba za chilungamo. Sizinachitike zonsezo umboni mupite kuzomba military museum umene mpanda ndinamangisa ineyo kupeza ndalama kuchokera kunja kwa boma. Ndikumanga nditira mausati za boma ndikumaliza. Ndikuwauza kuti taika monitu zofunikirazo museum iyambe 2022 mpaka na lero 2025 munati mupite ili chonchobe. Zipenda bwino? Ndika na veredwa nthawi imene jayo kitayamba kugwira ntchito. Ndiye lero ndikamalankhula ine kuti abale izi sizili bwino sikuti ndine wa mutu wanazumba iyayi. Ndikulankhula zimene ndikuziona kapena sikuti ndikudana ndi munthu. Apatu ndimalankhula ndi a president ali apa amaombera m'manja ndikumalulutirawo ndi mbumba za MCP. Akululutira ndikuombera m'manja kuti ndikunena zoona ndi mbumba za Malawi Congress Party. Amadziwa kuti uyu ni mbale wathu akunena zoona. Olero chikumbumtima chawo akumbukira akudziwa kuti uyu tu akunena zoona. Mau ndi awa. Ine zina langa ndi Michael Usi. Undimaga sindimaupa. Undipha sindimaupa. Ukafa umava kupweteka? Ukafa mama kupweteka? Iyayi. Ine chimene ndikulankhula ndi chilungamo. Acha kupeka milandu ina iliyonse. Akandiponya kundendeko ndikalowapo ndi Mulungu. Akandipha mandamo ndikalowapo ndi Mulungu. Chifukwa ndingolankhula chilungamo chokachoka. Ino anthu muli apa mwakhala mukuvutika nthawi yayitali. Imakhalapo nthawi imene Mulungu amazusa munthu mmodzi kuti iwe tapanga zakuti. Zimene ndikulankhula ndikukuwuzani. Ndisakhale ineyo kuzikulankhula inezi amene ngakhale president amene asankhidweyo
akazisatira nonse muzayang'ana kumwamba kuti aleluya amen. Usogoleri ndi uwu. Dziko lino lofunika audit. Audit amalayi muno anyamata apange audit. Komanso akumayiko akunja apange audit. Osayang'ana nkhope ayi. Ndipo sindikuloza chipani ayi. Tikuziloza toka. Ine ndili kuti kosindi mbaba mwembo. Chikonze. Sukulu. Sitikufuna ana sukulu ulowa klasi utuluka aphunzitsa osadziwa mayina anawo. Aphunzitsa osadziwa kuti uyu ndi Edwin, uyu ndi Malita, kukumana naye kusika aphunzitsa kuwafunsa uli banja aphunzitsa Edwin ndani? Ina ndine mwana wa sukulu. Eya samuziwa ana sukulu kutuluka. Akafuna kuti apa some assignment ochonga alisentana ni mabuku uyo mchongere uyo mchongere uyoyo. Mwana mudzi wa bwanji kuti akuchita bwino nkofunika timange masukulu ambiri anawo aziyang'aniridwa. Ana sukulu ine tunakhala mwana wa sukulu, nakhala mwana wa sukulu, munakhala mwana wa sukulu. Mphunzitsi ndiwofunika kwambiri. Manifesto yanga, manifesto yathu ikuyang'ana mphunzitsi apasidwe ulemu. Mphunzitsi wa primary, wa ku secondary, pana kuma university. Aziphunzitsi asamangongole ndalama kuchokera kwa ana sukulu. Zili bwino? Iyayi. Aziphunzitsi asamangongole ndalama kuchokera kwa ana sukulu. Sizipereka ulemu. Manifesto yanga ikuti mphunzitsi apasidwe ulemu wake. Apolisi apasidwe ulemu wake. Mawoti aliyense pa mbuto yake. Zikufuna kunena kuti iweyo ngati kuyang'anira chuma panga za chumazo za mziko muno andali asalowerere. Asilikali Malawi Defense Force chisanzo akamapanga pelete akati forward march apita kuti so akati forward march uya ndikutembenuka ndikumapita ukuku komanda amsiya hayi timakaonera pelete amakoma chifukwa amamvera. Boma la udi azacha alibe mulandu. Tikanena kuti apo mukamange chakuti akamange ukapanda kumanga chino yata ngati waba tikumanga iwe. Kamuzu amamanga anthu, kamuzu amachosa anthu amaopa. Sitikakale ndi boma loti mboma mucha president ndikulankhula panganiza kuti anthu osapanga boma latu ndiwanji. Lero li pali ma project ena atapita kalekale ali pasogolo la project akukanika anthu ena mbomamo sakumvera. Ukanena kuti ku Malawi kuli covid corona yagwira anthu Malawi nje kuti ndi aliyense kuti ku Malawi kuli njala ndi aliyense supoti kana kuti mboma muli akuba aliyense kuti ndi naife hayi ndakuti ndani inu ukanena kuti nyumba muli matenda aliyense atodwala nyumba muli matenda aliyense atodwala amene adwalayo ndabe atazuse mutu unena ine ati mudwala inu mining ndikuuzani za manifesto ndi aitali zachita kuiwerenga siku lina. Chifukwa chani ineyo? Chifukwa chani mundikhulupirire ineyo? Ena amabaizika kufuna kuti azindiseweresa ndikumanena kuti ya manganyayo babwasi kono kumanena zimenezo. Ziwani ndagwira ntchito ku Adra Msanje tukaronga mene ndimabwera kuzagwira ku Adra naipeza Adra ili fote chakuti pa ranking badziko lapansi. Mene ndimachoka ineyo naisi ya Adra ili number 1 number 2 badziko lapansi pa implementation. Chifukwa chake ndijani ndili ku Adra napanga zinthu ziwiri. Chikondi ndi justice. Chikondi ndi chilungamo. Wakubali yense kandi wa mpingo watu kandi wa mtundu wanga timamanga timachosa ntchito. Mukafunse zimene mnachita. Ndipereka example. Akondoya kuziwa
napanga chinthu ku ADRA chimene mpaka na lero anthu amachikamba onse amene kuli maofisi a ADRA padziko lapansi. Unabwera dokotala mzungu ozaona kuti ntchito chikugwira bwanji, anachokera ku America. Bwana wanga anali mzungu Max Church, ndiye anandiuza kuti kwabwera uyuyu mzungu uyuyu akuzaona mmene tikugwirira ntchito ndati zikomo bwana wa mabwana. Ndinapita naye kunzuzu, ndiye ine ndimayendera nthawi yakuti tipanga izi, nthawi yakuti tipanga izi, nthawi yakuti tipanga izi. Mzungu uja wabwera, tikuyenda akuyimisa gari utaimani, ife tayima nakasiya bwana akunja wateka kamera yake wajambula walwa gari moto tieni tukuyenda. Oh, stop those trees, mama mia. Wateka kamera keche walwa gari moto tieni tukupita. Oh, it's like California, can you stop? It's like California. Watenga keche ine ndangana nthawi ndikuta pale nthawi ndi ntchito ndikagwira ine sizitheka kufa cha bwanawa. Ndiye ine ndati akuti tizipita rati yayi tisayende. Driver wake anali Frank Chiwondo alipo, ndiye ndinatembenuka ndikuwalankhula bwanawo ndikuti kodi ulendo uwu tabwera kuti muzize jambula zinthu kapena ndikagwire ntchito, tiuzane ngati kuluka jambula iti pangezo ka jambula ntchito tisagwire, ngati zoti ndikagwire ine ntchito tiyeni tipite. Ndiye mzungu anapsha mtima pona iye kuti ni mzungu ndalama zikuchokera kwawo wayamba kundikalipira ile iye akondiziwa anandikalipira. Namuza driver ndati kulupa chiongolero ndiwe sicho ntwali ndati ikotese galimo uikotese galimo tizipita kumene tichokera ife. Anaikotesa. What are you doing? In a pair. Michael, what are you doing? In a pair. Gari moto inakota ndikumabwerera ku Mzuzu kuchokera pa Bolero trafika kuja maselofoni kunalibe. Nakalowa ku hotelo Chenda hotelo nakaimba wabwana wankulu koma ndi uyu wakulu anali uyu anali ngati wochepelako. Ndiye naimbira amene o Max Church ndikuti mzungu uyu bwana imati pasa hii sindikwirako ntchito kuno angoti California wajambula wajambula. Ndiye ndabwerera sitiyenda naye ndikumbweza no iwe ofisi isekedwe nati isekedwe uyuyu atati kodi anapanga makani koma anabwerera atabwerera ndinamdoduka machoka kumene koko yako yatha. Ndiye ndati yanga ita ndagwira ntchito ndagwira ntchito zangazo. Pofika huko anauza ako America tupasa kuchisanzo tifuna tichose uyu wapanga zakuti ali musamu chose tibwera konko. Anabwera ananena kuti uyu ndo lakwa tinamutumiza kuti abwere kuno aone izi osati zojambulazo. Chimene tifuna kulankhula chonena kuti osamaopa kuti ndikapanga izi ineyo zindionekera bwanji. Muziyang'ana anthu osauka kuposa inuyo. Ndikumani na nthawi zonse kuna kuti nonse muli apa siku la pasogolo mwalira sitikuliziwa langa sitikuliziwa zaine zina zoweruzidwa izakuzana n'ichiro imene tikugwira ineyo. Ndikukupemphani nonse pa 16 pano mukavote osati chifukwa cha nsalu osati chifukwa cha chipani, mukavote chifukwa cha chikumbutima kuti pakomo panu pamene pali moyo wanu muli ndi chakudya inu. Ana sukulu akupita zipatala zikupezeka ponse zimenezo mining ni makamba ukoko za migodi. Chuma cha ziko lino Mulungu anatipasa zambiri koma management ya ma resources atu akuvuta. Mundivotere chifukwa chanu justice and love. Za Kaisara kwa Kaisara. Za Kaisara kwa nani kodi? Za Kaisara kwa nani? Ena ama kaika ikoma ndivote ambiri apa malayi muno kuziwa ambiri malayi anakhumudwa anakalembesa kuti abwere awati namize
apite, abwera wati namize, apite, abwera wati namize, apite, sindikavota ine. Ambiri anakhumudwa ndiye ndikubwera kwa inu ndi chipangano. Sinakhalepo president. Sinakhalepo president. Zimene ndimakamba muja ndimakamba kuwauza bwana. Ndimakamba osati ndimafuna udindo. Ndimakamba powona mioyo yanthu malawi muno. Ntaka ndi mphamvu. Ndikadandaulenso kuti anthu akupanga zakuti. Iyoyi. Ndili ndi mphamvu zochosa, zomanga, zothamangisa. Sindipempha. Ziko lino likufunika anthu amene ali serious. Anthu amene akuopa Mulungu. Anthu amene akudziwa kuti dzikoli aini yake ndi inuyo. Mwakhala pano mmene mwatulukira muno kuyang'ana ine ndikukulankhulani. Ndikuwuzeni zonama. Temberero. Muli apa kuchuluka chonchi ndi daliso kapena temberero. Osati mavoti. Voti imajasima. Voti imajasima. Ayi, abale anga mwa Ambuye, muzikonde nokha, mukonde mabanja anu. Moyo ndiwovuta. Anyamata ntchito sakulembedwa. Anyamata angoyenda kufika point yonena kuti kodi zizatheka? Kodi awazizatheka? Ma certificate angovutira m'manyumba. Si wonse amene angalembedwe ntchito, koma ena atapasidwa kupangiri kuthekera kunena kuti azizigwirira ntchito wokha. Chaka chino Mulungu wakupasani tanziro. Chaka chino wakupasani 16 September. Mukachonge mene zilira baba. Ndiye muone zimene Mulungu atakupangireni. Ndikangolowa a president, nthawi imene ndikuchoka, ndizakanta phwasula zonse zimene ena amasiya kuti tikamachoka asiya anthu awo, tikazabweranso adzizapeza basi achokamo asiya awo. Ine ndizaasesa. Kuona chipani changa cha audience zache, ndilibe akulu apapa, ndinasesa wonse. Ndana kuti sumasuka ndiwo utazipika kale. Umasuka ndiwo usanazipike. Takali pano ngati mufuna kuti munene kuti ifepo matikaendesa bwino. Chipani cho chioneke kunena kuti chasintha. Chipani cho chioneke kuti zinthu zikuyenda bwino. Ine ufulu wanga, moyo wanga ndiona kuti pa dziko lapansi pano aliyense ndofunikira. Anti-Corruption Bureau amene amamanga anthu akuba, amene ajawo akhale independent. Akafuna kumanga munthu asamapepe, asamatumidwe kuti inu takamangeni wakuba kuti iyayi ndinapitako mutakufufuza clip imene ilipo, video ilipo, ndinapita ku Anti-Corruption Bureau ndakauza kuti bwana inuyo Anti-Corruption Bureau muzafa nokha, muzalula mmanda nokha, Mulungu azakulangani nokha. Musamvere wina aliyense kukuuzani zochita, gwirani ntchito. Mumange aliyense, kandi nduna, kandi MP, kandi civil servant, kandi the vice president, ndasoyesa zinthu. Ndimangeni, musapondere. Kuti agwire bwino ntchito, apasidwe ndalama zokwanira. Ulimi, apingu, anagwira ntchito. Anthu amadya. Anthu ndikumadya. Anthu akakhala ndi chakudya. Kukhala ndi chakudya. Nyumba yabwino. Zovala. Ana kumapita ku sukulu. Anthu akhala bwino. Lero 2025 anthu kumafunda blanket ana. Blanket limodzi anthu atatu. Ndikugonera mphasa yotinda. Zoti ukasuka pakati pa usiku ndikumati Mulungu wanga ndasukiraji ndigonanso. Kuli kuzizira mphasa kutinda. Malawi muno tikamenso za makampani. Kamuzu anasiya makampani ambiri. Anapita kuno kunali Mulanje canning factory. Kuna bwera malemu president Kenneth Kaunda kuzayendera canning factory. Ma president yabwera alangiza kulongeza ayi tipanga canning factory ibwerere. Canning factory ibwerere. Yabwerera ikabwerera imene jayo anthu amba kugwira ntchito. Timuone munthu mmene tili kuchipatala, akabwera munthu umamvesera kuti akuti chani. Timuziwe munthu okondedwa. Inu sinu akapolo. Moyo mukukhala inuwo si moyo weni, ndi moyo umene uli wovuta.
chifukwa ife asogoleri sitikupanga zimene mulungu tinalumbirira kuti tipange. Tikamalumbirira siku lotenga president, vice president, MP, nduna, sitimatenga manifesto kulumbirira iya. Timatenga Bible kapena Qur'ani. Chifukwa muli chilungamo ndi chikondi. Ndiye tiendere chilungamo ndi chikondi chomwecho. Tikondane amalawi. Pomaliza ndakamba kuti cholo ndikamba kunoko chonde chipani chilichonse chingabwere kuno osachigenda osathamangisa amene onso ndi ana Abrahamu, amene onso ndi ana Mulungu, mwakonde alankhule zawo apite. Chisankho chili mu mtima, chisankho chili mu mtima, chisankho si nsaluyo, chisankho si t-shirt, chisankho si ndalama zokupasani nthawi zino. Ndalama zokupasani nthawi zino ndi mwiko. Ndalama zinenda kubwera kalekale, zikabwera aliyense kupasani ndalama, landirani, zidyeni. Chisankho chili mu mtima. Azimayi ndi azibambo, anyamata, kupereka business sima kupereka ndalama kwa chifukwa cha ndale. Anthu aphunzitsidwe. Tinakamba kuti tikamati tifuna tipereke ndalama, boma laudya zache izayangana kuti uyu azidya zache zikhale bwanji. Bali anthu kwauza mwachisanzo zimayi ogulisa thobwa akuchokera ku nyumba yake ya kumuzi, mungamfunse kuti apereke chikole kuti atenge ndalama? Chikole chitenda kutiko? Isazuze anthu, isazuze anthu ndi kuwauza zinthu zatheka. Koma ndikufotokoza kuti pakali pano NIF pali imene imaperekedwa yopata chikole, ina ya chikole, koma pali zina ndi zina zoti zithamange. Chachikulu potoka pano ndipempha Mulungu wakumwamba aliyense wa inu akudaliseni, aliyense wa inu amuyang'anire. Cholinga chake kuti zonse zikatha pa dziko lapansi kumwamba tikalowe, tikondane wina ndi zake, tichite zimene Ambuye Mulungu afuna tichite. Ambuye akudaliseni, zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.